Bueno, ahí quedó el cabo reparado de este bisel corte. Está un poquito brilloso porque salió hace poquito, hace unos minutos del aceite. Esto es Sanchico, guarda de bronce, cuero baqueta. Bueno, se lo reparó haciéndole una espiga, soldándole un tramo más a la espiga para que quede el cabo con la espiga oculta.